Ахпа абур Гетсеман лугьудай чкадиз атана. За дуьаяр ийидалди куьн инал хьухь, — лагьана Исади Вичин тилмизриз. Ада Вичихъ галаз Петру, Якьуб ва Ягья тухвана. Гьана Адак кичӀевални дарихвал акатна. Зи рикӀ ажалди тӀалди незва. Куьн ксун тавуна инал хьухь, — лагьана Ада тилмизриз. Са тӀимил анихъ фена, Исади, чинихъди ярх хьана, мумкин кар ятӀа, а пис чӀав Вичелай алатрай лугьуз, дуьаяр авуна. Абба, Буба чан, — лугьуз хьана Ада, — Валай алакь тийидай кар авач. И гъам пияла Зав хъваз тамир. ЯтӀани Заз кӀандайвал ваъ, Ваз кӀандайвал хьурай. Элкъвена хтайла, Адаз тилмизар ахварал фенваз акуна. Я Симун, — лагьана Ада Петрудиз, — вун ксанвани? Вавай са сятда уяхдиз акъвазиз хьаначни? Уях хьухь. Куьн темягь рагьат тавурай лугьуз дуьаяр ая. Руьгьдиз кӀан хьайитӀани, беден зайиф яз амукьда. Исади мад къерех хьана, виликдай лагьай гафар тикрар хъийиз дуьаяр авуна. Ам хтайла, Адаз абур мад ксанваз жагъана. Абур юргъун хьана, вилер чеб чпелай ахвариз физвай. Абур вуч жаваб гудатӀа чин тийиз амай. Пуд лагьай гъилера атана, Ада абуруз лагьана: Куьн мад ксан амани? Ял язавани? Бес я. Вахт атана агакьнава. Ингье, Инсандин Хва гунагькаррин гъиле гьатзава. Къарагъ, ша. Ангье, Зун маса гузвайди мукьва хьанва.